Hayung ha busharokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khuluma yafaro titi AADC-ni bwkhak hani busharokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani busharokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belaikhe bolaijago hayungo Chung titi AADC hayung ha busharokni salo diayo hani busharok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun